Allah terus memperingati hambanya untuk menjadi orang nang bertakwa, karena predikat takwa nang diperingati oleh Allah sangatlah penting bagi kehidupan manusia, baik di dunia maupun di akhirat. Demikian tausiah nang disampaikan Ustadz Arifin Muhammad di jeda tarawih malam ke-28 Ramadan 1442 Hijriah. Mari kita umpati jeda tarawih nang satu ini. Bulan Ramadan menjadi waktu nang tepat untuk melakukan evaluasi diri, sebab bulan suci ini penuh keutamaan, penuh berkah wan ampunan. Sebagai manusia tentu kada terlepas dari segala salah. Maka jangan sia-siakan Ramadan nang tinggal beberapa hari lagi untuk melakukan evaluasi wan memperbaiki kesalahan. Mengevaluasi diri di bulan Ramadan berarti memaknai apakah ibadah-ibadah nang kita lakukan di bulan Ramadan ini hanyalah sekedar melakukan ritual belaka tanpa mengambil hikmahnya. Sebab tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan urang nang beriman untuk berpuasa adalah agar menjadi urang nang bertakwa, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memperingatkan bahwa hambanya untuk menjadi urang nang bertakwa, karena predikat takwa nang diperintahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sangatlah penting bagi kehidupan manusia, baik di dunia maupun di akhirat. Demikian tausiah nang disampaikan Ustadz Drs. Arifin Muhammad, SH, MH di jeda tarawih malam ke-28 Ramadan 1442 Hijriah di Masjid Al Munawaroh di Jalan Keramat Raya, Banjarmasin Timur, malam Senin 9 Mei 2021. Ada pesan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surat Al-Hasyr ayat 18 yang memerintahkan kita untuk merenung dan melakukan evaluasi diri, muhasabah, introspeksi terhadap apa yang telah kita kerjakan untuk kebaikan kita di hari-hari mendatang. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian, dan kemudian hendaklah setiap jiwa melihat apa yang telah ia kerjakan untuk kebaikannya di masa yang akan datang. واتقوا الله, dan bertakwalah kalian kepada Allah. إن الله خبير بما تعملون, karena sesungguhnya Allah Maha Mengetahui terhadap apa pun yang kalian kerjakan. Menurut Ustadz Arifin Muhammad, ada banyak cara nang bisa dilakukan guna meningkatkan iman wan takwa di bulan Ramadan ini demi meraih ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Ramadan nang penuh ampunan wan mustajab doa, maka salah satu amalan nang baik adalah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wan keluarganya. Membaca selawat adalah salah satu cara sederhana nang dapat dilakukan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di akhirat. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من صلى علي صلاة صلى الله عليه عشرا." Barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, maka sesungguhnya Allah akan bersalawat untuknya 10 kali. Bayangkan jamaah sekalian, kalau kita dijamin orang di dunia ini yang mempunyai pangkat yang tinggi, kita biasanya merasa cukup aman dan berbahagia. Jika kita dijamin oleh seorang bupati, dijamin seorang kapolres, dijamin seorang gubernur, dijamin seorang presiden, sering kita sudah merasa cukup aman. Mengapa kita tidak ingin aman dalam hidup kita di dunia ini dengan diamankan dengan bacaan salawat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita ketika kita berkenan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jika kita luangkan waktu kita sehari 100 kali bersalawat, maka atas hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi, Allah Ta'ala bersalawat kepada kita 1000 kali. Sementara itu, pelaksanaan keagamaan di masjid nang tepat berada di Jalan Keramat Raya ini dilaksanakan dengan mematuhi protokol kesehatan.